Buenos días a todos y todas, bienvenidos de nuevo a otro capítulo de mi canal. Hoy es mi sexto día en Francia, en la TED francesa, y ahora me he bajado a un pueblo. Naturalmente en mi viaje tengo que lavar la ropa. Podía haber parado en algún camping, no se ha dado el caso todavía de necesitar ir a un camping, no sé, igual hoy sí. Si sigo por parque natural, igual tengo que buscar un camping, otra cosa. Entonces normalmente en los campings es donde lavo la ropa, ¿no? Porque yo no llevo ropa para 4 días y el que salgo 5, no llevo más. Es que si vais a empezar a meter ropa, chavales, olvidaros porque se os llena la bolsa echando hostias. Es lo ideal, 4 o 5 días, incluso hay gente que menos, que 3 o por ahí. Yo he ido a una lavandería que había fuera del centro comercial, en el pueblo más cercano, y en casi todos los centros comerciales un poco grandes, centros comerciales me refiero a un Carrefour, un Leclerc, aquí son Intermarché o Super-U, suelen tener lavandería fuera, que está muy bien, tanto para viajes en furgoneta como viajes en moto. Tener las lavadoras ahí fuera, tú te acercas, 5 euros el lavado y 3 euros el secado. Oye, maravilloso. En los camping hay veces que me cobran 5 y 5 o más, o sea que, vamos, hasta sale mejor. Y es una manera de, pues eso, de ir lavando la ropa y poder continuar. Entonces ayer pensé en haberla lavado, pero no tuve la oportunidad. Y hoy tenía que hacerlo sí o sí, entonces me he desviado de la ruta. Pensaba yo, claro, le doy al Google Maps y digo, a ver, supermercado, lavandería, ¡pum!, aquí. Digo, bueno, no parece muy lejos, venga, para allá. Y no miro los kilómetros, simplemente el que esté más cerca de donde estoy yo. Bueno, pues este sitio está como 30 kilómetros de la ruta. Así que ahora estoy volviendo y de hecho he bajado por una ruta, pero ahora estoy subiendo por otra. Le he dicho al Garmin, la ruta más rápida para volver al punto este. Me ha dicho que por aquí, o sea que pues por aquí que me vuelvo. Guay, así no repito la subida y la bajada. Aunque os digo que la bajada ha sido impresionante, una carretera súper ancha de curvas de círculo de compás. Vamos, para ir con una moto R o con ruedas asfálticas, ¡buah!, gozada. Bueno, me enrollo mucho. Total, que son casi las 11 de la mañana y ahora voy a empezar la TED a más de las 11 de la mañana, ya sean las 11:30. Otra cosa que tengo que hacer. Bueno, eso quiere decir que hoy el día será corto. Otra cosa que tengo que hacer es secar la tienda. Naturalmente no me esperaba secar la tienda. La tienda estaba húmeda por dentro y por fuera. Fuera por la humedad del bosque y de la zona, estaba a 1250 metros de altitud. Y por dentro de tu propia humedad del vaho que se crea. Entonces es obligación parar en algún momento del día en un sitio al sol, como podía ser allí, pero no, ese no va a ser. Quiero estar ya en ruta, a ver si llego a la TED. Bueno, sacarlo al sol, lo dejáis bueno, claro, si tenéis un día de sol, si tenéis otro día de lluvia, pues mira, igual tenéis que secarlo con trapos o con papel o no sé. Pero bueno, a mí se me está dando la casualidad desde que de momento llover, no me está lloviendo. ¿Qué es eso, tío? ¿Es una furgoneta?
y voy a subir a un alto, creo que también se desvía la ruta para subir a un alto, pero hoy hay mucho parque nacional, así que tengo que intentar que no me pille la noche dentro, salir antes o no meterme o lo que sea. Qué casualidad, un Caterham, cómo me gusta. Y por si no fueras poco esta noche ya contra el frío y que me he levantado como 3 o 4 veces a mear, yo digo, pero ¿qué pasa? Y hacía un frío cada vez que salía de cojones. Bueno, pues además de todo eso, los ciervos estaban de berrea. La madre que lo parió. Había uno no muy cerca, pero joder, toda la puta noche dándole. Si conocéis lo que es la berrea, sabéis de lo que estoy hablando. Y si no, miraros algún vídeo de YouTube de cómo suena un ciervo cuando está en celo. Si no lo has oído nunca, dormir solo por ahí oír eso acojona, ¿eh? Ya os lo digo yo, la primera vez acojona. Bueno, y aquí, que es un sitio cualquiera como otro, bueno, en plena curva, pero es una carretera que no sube nada. Nadie, perdón. ¿Y las vistas qué? Las vistas, vamos. Se ve el mar, ¿eh? Qué bueno. Aún no he llegado arriba del todo, ¿eh? Ahí hay una caseta. Pero es que cuanto más arriba subo va bajando un poco más la temperatura. Entonces ya hace aire, o sea, perfecto para que me seque la tienda. Ahora la voy a desenvolver. Pobrecita, está toda húmeda. Esta me la compré en Decathlon. Recomiendo tienda de 2 personas, ¿eh? No se os ocurre pillar una de uno porque no os caben las cosas. Y igual le clavo un par de piquetas por si acaso no va a ser que salga volando. Y nada, me espero un rato, ya está. Voy a escuchar musiqueta. Tengo ganas hoy de escuchar música. Soy muy de escuchar música yo. Y no sé lo que tardará en secarse, me da igual. Media hora, 1 hora, lo que sea. Pero es súper importante que esté la tienda seca, ¿eh? Ahora viene el Caterham. Joder, si le cuesta. Bueno, así que le dé un poco el aire. El Caterham. Yo de mayor quiero tener uno de esos. Ya sabéis, si queréis regalarme un cacharro, uno de esos, acojonante. Venga, a ver si se seca. Que antes no veía, personas que disfrutan un amanecer y las cosas sencillas que nos da la vida. Es un regalo despertarse, anda por ahí. Ya retomo con la TED, voy hasta un pueblo y luego cojo pista, que yo sepa. Todo esto es parque nacional, así que creo que he hecho bien en huir esta noche rápidamente, porque no tengo yo muy claro. Que te dejen hacer vivac es posible, pero tienda de campaña ni de coña. Vamos, me extrañaría mucho. Mi mujer me dice que igual en Francia hasta se puede hacer fuego a partir de octubre, pero yo no me la voy a jugar en ese sentido, y menos en un parque nacional. Pues a ver si lo paso hoy. Lástima, es precioso, pero no puedo dormir por aquí, así que a ver cómo va el día y si no me tendré que bajar de estas montañitas. Acabo de echar gasolina y mirando ahí mientras estaba cobrando a unos, he visto que una estantería tenía botellas de propano de gas. Digo, joder, si no he comprado gas, digo, va, tío, qué cabeza tengo, tío. Qué cabeza tengo. Bueno, ahora parece
Parece que lo tengo todo. Será esta. A ver. A ver, a ver, a ver. Sí. Aquí hay casas por todos lados. Mira una moto de nieve. Mira un camión rotísimo. Joder, el parque natural, ¿eh? Espera, que no estoy en off-road. ¿Qué es esto? Así iniciamos el día. Vaya pedregal suelto, chavales y chavalas. Bueno, vamos a ver, vamos a darle. Parece que hay una trazada por aquí, sí, por aquí, pero... Pero me da la risa, ¿no? ¡Ole, chiquilla! Madre mía, qué pedregal. Calentito ya el día, ya estoy sudando. Joder, ¿quién se esperaba eso, eh? Nadie, tío. Muy buena, me ha gustado. Como lo he superado, me ha gustado más. Aunque sea asfaltado, mirar. Es que qué pasada, tío. Qué colores en otoño. Está guapísimo. Pero guapísimo, ¿eh? ¡Ja! ¡Qué pasote! ¿Y qué carretera? ¿Que no es pista? Ya lo sé. Pero qué bonita, ancha, buena, curvitas. Bueno, la TED se desvía ahora para subir aquí a este alto, no sé si es donde las antenas. Está todo, está de otoñal, el color otoñal. Rojizo, amarillo, marrón. Va, tío, está guapísimo estos bosques. ¡Fua! Sí que estamos altos, sí. 1557 metros me marca. Pedazo de antenas, ¿no? Joder, que sirgas para sujetarlas. Debe ser el aire que pega aquí. ¿Qué pasa? ¡Qué barbaridad! Ah, y hay un torreón y todo, qué bonito. Oh, qué bonito. Jeje, qué pasote, ¿eh? Buah, las vistas que hay aquí, chavales. Fua.
Bueno, estoy en el monte Aigowal. 1571 metros. Y aquí hay una representación de todas las montañas alrededor. ¿Madrid? Madrid está en esa dirección. A ver. Pues para allí se va Madrid. Muy bien. Bueno, voy bajando de arriba del alto este donde estaba la torre. Creo que hoy estoy todo el día en Parque Nacional, pero no lo digo al 100%. Yo creo que he visto la ruta. ¿Sabes qué pasa? Que veo la ruta y no me hago la idea de los kilómetros. Que sí, que hay un marcador que te enseña abajo en los mapas de la escala a la que está el mapa y te enseña pues tantos kilómetros. Pero que no. Siempre calculo de menos o de más. A veces hay carreteras muy rectas que te hacen avanzar mucho, digamos, que no son muy reviradas, ¿no? Y entonces avanzas, lo que es en visión del mapa, avanzas más de lo que esperabas. Bueno, no tengo prisa hasta donde llegue. Creo que haré hasta el domingo. Sí, ya tengo que pensar en volver, o sea que, y hoy es viernes. Lo bueno que no había visto nada de todo esto. Supongo que es que no he visto vídeos de nadie que haga como yo, que muestre poco a poco el camino. Hay resúmenes o vídeos de 1 hora y media infumables que nadie dice nada y solo muestran la ruta. Uf, qué aburrimiento, de verdad. Acabo por no prestarles atención. Los veo, los dejo allí y no les presto atención. Me pongo a hacer otras cosas. Ese tipo de vida a mí no me va. ¿Y quién? Sí, a mí no. Gravilla, frena, chaval. Qué peligroso está esto. Aquí también, en todos los pueblos de montaña se ha usado la losa, ¿eh? En España, en Francia, en otros países también los he visto, ahora no recuerdo cuál. Y un rato subo, y otro rato bajo, y otro rato subo, y otro rato bajo. Y así vamos. Le Pompidou. Coño, me suena, tío. Ay, estoy cansando de tanta carretera. Me estoy aburriendo. También es que no he dormido bien al 100% hoy. Mis plegarias han sido escuchadas. Aquí una bajada en zigzag, mucho castaño y están cayendo las castañas y estás todo el rato oyendo clink, clank, clonk, clank de que caen las castañas al suelo. Las casas son chulas de piedra. ¿Cómo ha cambiado esto otra vez a bosque seco? De momento carretera. Y otra bajadita con castaños.
salió el asfalto otra vez. Mesas de picnic. Pues si hay mesas de picnic, hay un tío que hace picnic. Perfecto. Salgo de comer, bajadita por bosque. Bueno, pues iba diciendo y se me acabó la batería y nada, que después de comer pues ha tocado un buen rato de asfalto, bosque chulo, y ahora he vuelto a una pista, pero la están arreglando. Hay todo huellas, o arreglando o la van a hacer asfaltada, espero que no. A ver qué me encuentro, a ver si es que está cortada. No ponía nada en la entrada, pero claro, las pistas muchas veces no. Yo espero que no. Hay momentos que hay zonas blanditas. Tengo que ir con cuidado. Tengo que ir por dónde. Creo que por aquí. Sí, por ahí había otra. Mirad qué subidita, de esas que os gustan, endureros. Oh, menos mal que está prohibida. Bueno, por aquí entran camiones. Estos son huellas de camiones. Pues ya se hace largo el caminito. Está guay. Se va que iba a ser poco trozo, pero hostia. Hay todo el rato subidas y bajadas, no puedes ir muy deprisa. Y no paro de subir, o sea que no sé a dónde voy a llegar. Para un momentito a mear. Otra de las cosas por las que se para. Col du Bouges, 1308 metros. Es un cruce de pistas. Vengo de esa, que ya habéis visto, bien chula. Y ahora bajo por este. Mira, oscurito. Vamos allí. Bueno, y aquí la TED se divide, es verdad. Yo voy hacia el norte y hay otra que va hacia Italia. He llegado a un pueblecito en el cual tengo apuntado que hay cerca un refugiete. Es que al ser todo parque natural, esto va a ser jodido. Oye, por cierto, el pueblo chulo, ¿eh? Oh, mira, fíjate tú qué bien. Bueno, entonces me he apuntado que siguiendo el río, por aquí, hay un refugio. Voy a ver si es verdad. Esto es el refugio. Pegado a la carretera. No. Echarle un ojo bien. A ver qué pinta tiene. Bueno, tiene esta parte alta con suelo de madera, que supongo que será de fiar. Y hay un altillo ahí. ¿Cómo te subes ahí, tío, a dormir? Eso es una locura. Pero las ventanas están totalmente abiertas. No hay cristal. No sé, no me acaba de convencer. Aquí pegado a la carretera. Si no es mal sitio, ¿eh?
No es mal sitio. Si a mí con este sitio me valdría. ¿A dormir aquí? Vamos. Voy a echar un ojo al camping. Bueno, pues al final he elegido dormir en este refugio cutre llamado camping. Y así me lo tomo con calma, me ducho de puta madre y es pronto, son las 5:30. Así me relajo un poco, que estoy cansado, que ayer no dormí muy bien. Nada más, gracias por seguirme, gracias por estar ahí y hasta el próximo capítulo. Chao.